Сегодня нас ждет встреча с интересной приемной семьей. Живут наши герои в селе Тамалакан Верхневилюйского улуса. Семья держит коров, кур и лошадей. Александр Семенович работает оператором газовой котельной. 13-летний приемный сын Виктор помогает отцу в уходе за лошадьми, которых он очень любит. В семье Савиновых трое родных и двое приемных детей, и Марианна Афанасьевна с радостью рассказывает о том, почему в их семье появились приемные дети. 2019 сыллаахха биһи приемнай дьиэ кэргэн буолбуппут уонна бу бииргэ төрөөбүт Витялаах Нарияны иитталбыппыт. Туох диэтэххэ били дьоҥҥо дьоҥҥо диэн буолуо да оҕолорго ийэтэ аҕата суох оҕолорго били дьиэ кэргэн ийэ аҕа тапталын биллэрээри диэбит курдук арааһа мин били оннук бэйэм иэстээхпин быһылаах диэн санааттан ылбытым оннуттан кыргыттар буоллаана били туохтаабыттара бэйэлэрин интэриэстэринэн иҥин буоллаана иккиэн наһаа сөп түбэһэллэр уонна били ити тугу иҥин эмиэ интэриэһиргиибинэ нумерологияны иҥин ону төрөөбүт ыйдара атын гынан баран буоллаҕына туохтара биир чыһылалара 30 чыһылаҕа төрөөбүттэрэ Ити 30 чыһылаҕа төрөөбүт туохтар оҕолор буоллаҕына туох творческайым баайа буолаллар эбит. Ону эмиэ ити оҕолорум туохтарын бастакы оҕолорбор били эрдэ оҕолонноҕум дии. Ону буоллаҕына хайдаар упустигынан кээспитим били маннык интэриэстэрин иҥин уонна били кэлин буоллаҕына туохтарын бэйэлэрин олохторугар булуналларыгар идэлэрин булуналларыгар туох оҥорбут ээ маннык тугум элбэх эбит дии санаабытым бэйэм төрөппүт быһыытынан били итэҕэһим элбэх дии санаабытым онтон билигин буоллаҕына бэйэм баспытаатал идэлээхпин гынан бараммын буоллаҕына олоробун тоҕо диэтэххэ били оҕолорбун оҕолорбунан дьарыктанабын һэп кинилэр буоллаҕына хас биирдии оҕо буоллаҕына били бэйэтэ личность уонна буоллаҕына тус-туспа киһи бэйэтэ били манна бэйэтэ биирдээх буолан кэлэр диэн һэп эн биирин булбут киһи диэн дьоллоох киһи ол аата били бэйэтин тугун предназначениетын булбут киһи онон оннук буоллаҕына кыра оҕо эрдэҕиттэн оҕо бэйэтин тугун булуохха наада эбит кини туохха сыһыаннааҕын Онно булан онон дьарыктаныахха наада эбит диэҥҥэ кэллим. Онон буоллаҕына билигин туохха сыһыаннаахтарын көрөммүн оттон оҕолорбун туохтуу сатыыбын, хайыннара сатыыбын. Дочери, приемная 12-летняя Нарыяна и родная 8-летняя Сайнара, занимаются в Верхневилюйской музыкальной школе в классе фольклора. Девочки – постоянные участницы всех мероприятий в родном наслеге. Пока девочки вместе с мамой репетируют в клубе, Александр Семенович смотрит за лошадьми. Уход за ними в зимний период требует особого внимания, тем более лошади у Савиновых скаковые. Александр Семенович, сам выросший в деревне, приучает и детей к труду. Сайнара, Нараяна, Виктор, Арылхан и Эрел не понаслышке знают, что такое деревенский труд. Мин уолаттарбын онтон сылгы сүөһү ииттэр киһи быһыытынан хотоҥҥо уонна сылгыларга сылгыларга сыһыарабын. Кыра эрдэхтэрэ ситимиилэллэр. Мин мин үлэбэр холобура төбөм ыалдьыбаппыт уолаттарым бэйэлэрэ көрөллөр истэллэр ааталлар. Уонна ити кыралаан ат ат баайабыт. Ат сүүрдэбитин сөбүлүүбүт. Ыһыахтарга кыттабыт. Онно ити бу икки улахан уол онно сылдьар. Бу улахан бу уолбут бодобуос. Тарбыйахтарыгар, сылгыларыгар уу баһаччы. Уот түн көрөр. Уонна ити бэйэтэ бэйэтэ эмиэ туохтаах. Онно дьэ куурусалардаах бэйэтэ именной. Бу кыыспытыгар буоллаҕына туох ат биир ат аттааппыт, онтуй бу кыыспыт киэнэтэ ханна да кыннарбат атыла атылаан кэһиитибит оны атылаттарбат бэйэтэ аттаанньа бу уол биитэ уонна улахан уол бу сүүрдэхтээхтэр иккиэн ыһыахха сүүрдүбүттэрэ баһайын бу уол олоххо ыһыаҕар бастаабыта ат бэйэтэ баайар Дэ биһигини кытта тэбик тэҥҥэ сылдьар буолан били бэйэтэ баайар сарсыарда эрдэ турабыт түөрт аҥаарга эбэһээт уонна киэһэ утуйуохпутугар бэрилинэбит. Ити курдук үлэ хамнаска тугу баата мин кынарбын барытын кыналлар. Онон кинте бэйэлэрэ олохторугар тугу эрэ бэлэмнээх үлэттэн куттамматтар да билигин соһуйбаттар. Онон бэйэлэригэр туһалаах буолуо кэлин инньэ диэхинэ ити курдук. 2022 сыл түмүгүнэн биһиги бастыҥ дьиэ кэргэн буолбуппут улууска. Ол мероприятие буоллаҕына били туохха улуус төрөөбүт күнүгэр олунньу уон күнүгэр буолбута. Онно баран туохтаабыппыт бу награждениеҕа бара сылдьыппыт. Уонна буоллаҕына 2019 сыллаахха буоллаҕына аҕабыт тохсука үөннэр уолунаан Арылханныын эмиэ туох аҕам уонна аҕа уонна уол диэн эмиэ улуснай конкурска бастаабыттара. Уонна оттон улууска туохха нэһилиэккэ ыытыллар мероприятиеларга барытыгар кыттабыт уонна миэстэлэһэбит. Биһи буоллаҕына балтыбын кытта тыынча үрбэҕэ сулусчааҥҥа кыттыбыппыт. Онно буоллаҕына дипломант первой степени буолбуппут, дуэттаабыппыт. Быйыл бриллиантовые нотки кыттаммыт эмиэ лауреат первой степени буолбуппут. Онно буоллаҕына ити бу маннык кубок ылбыппыт. Мин Үөһээ Бүлүүгэ фольклорга үөрэнэбин уонна олоҥхоҕо бастаабытым. Аттаахпын, монгол диэн аттаах. Үөрэхпэр туохпун, хорошистпын. Уонна булдуох түөлбэннэн дэриэбинэҕэ бастыҥ миэстэ буолбут. Туохха? Туохха бастаабыт? Туохха? Ийэ тыл сүрүк бичик күнүгэр. Быйыл була олоҥхо ыһыаҕа мин була ат сүүрдүүтүм тыһыынча 600 метрэ сыыдам ньааттаах ылгы туох хахаларга онно сүүрдэммин бастакы миэстэ буолбутум 1600 метрэҕэ уонна наҕараадабар 60 тыһыынча ылбытым уонна ити хаамык кыра ат сүүрдээччи диэҥҥэ туох биэрбиттэрэ кэскиллээх ат сүүрдээччи диэҥҥэ бу убаһа сертификат Онон медали бар бастаабыт олоҥхо ыһыаҕа Мы смогли увидеть, как 13-летний приемный сын Виктор надел уздечку, уверенно оседлал лошадь и проехал по ней несколько кругов по двору, показав нам мастерство наездника. В приемной семье Савиновых абсолютно все являются победителями различных конкурсов. Марианна Афанасьевна и Александр Семенович делают все для полноценного развития детей, приобщая их как к труду, так и к творчеству, закладывая им принципы добра и правильного отношения к жизни. Киһи бу сиргэ буоллаҕына били туохтуу кэлэр эбит дии саныыбын. Байа-тайа буолбаккаҕын эн киһи быһыытынан дууһаҕын байыта кэлэр эбиккин һэ. Ону оҕолорбор эмиэ инниктиэн үөрэтэбин. Ону сылдьаараннар били хайыллар ээ кэлэллэр уонна этэллэр баама отто ити тугу эрэ кыра куһаҕаны оҥорбут буоллахпытына ол эмиэ айыы да ол эмиэ маннык уруллар дуо диэн ол аата тугу эрэ ырытан көрөр буоллахтара дии куһаҕан үчүгэй диэннэр ону туохтууллар улааттахтарына даҕаны били ити иитиллибиттэрэ туохтуо дии саныыбын бэйэлэригэр били киһи быһыытынан туохтуулларыгар туһалаах буолуо дии саныыбын оттон куһаҕаны оҥоруохтар уоҕайын уонна хайаан даҕаны били киһи ээ оҕо били ол үрдүк үөрэхтээх эҥин диэн буолбакка били тугунан хайыахтаах дии саныыбын бэйэтин тугунан били бэйэлэрэ даҕаны маннык хара да үлэни үллээннэр киһи хара буолуохтара дии саныыбын хайаан даҕаны ол үөрэх диэн наада буолбакка гынан баран туохтарын булунуохтара буолла бэйэлэрин миэстэлэрин булунуохтара диэн буолар Марианна Афанасьевна и Александр Семенович – мудрые люди, и мы уверены, то, что они закладывают в детях, через некоторое время даст свои плоды. Познакомьтесь, Алина и ее братья Денис и Саша. Денису 10 лет, он добрый и открытый мальчик. Очень общительный, любознательный, такой позитивный да, ребенок, доброжелательный. Любит очень лего собирать. В школе тоже, да, у нас положительные, у нас учебная, учебная деятельность, да, положительная. Денис с удовольствием приходит в столярную мастерскую и учится выжигать по дереву. Я делаю узоры на пистолете. А что ты еще умеешь делать здесь? Умею делать пистолеты, вытачивать их и все. Денис не пропускает ни одного занятия в столярке, так же, как и его сестра девятилетняя Алина, которая с интересом ходит в швейную мастерскую. Она учится шить разными видами швов и уже делает свои первые поделки. Алина – спокойная и усидчивая девочка. Начав что-то, она не теряет к нему интерес, всегда доделывая до конца то, за что взялась. Я бы хотела научиться это, научиться готовить. Я вырасту поваром. Алина и Денис – веселые и общительные дети. У них много друзей, и они с удовольствием проводят с ними свободное время. Младший братик Дениса и Алины – трехлетний Саша. Да, это крабик. А вот эта рыбка где живет? Рыбка. Очень подвижный и шустрый, он всегда находит себе занятие, не скучая ни минуты. Мальчик у нас непоседа, очень активный. На занятия его не, надолго не хватает, его постоянно надо менять ему сферу деятельности. Навыки самообслуживания развиты по возрасту. Одевается сам, на горшочек в туалет он все просится, кушает, аппетит хороший, кушает самостоятельно, аккуратно. Саша очень любознательный мальчик, и в семье он сможет развиваться полнее. Алин, а ты знаешь, зачем я тебя снимаю? У тебя и твоих братьев. Угу. Вот. А зачем я снимаю? Чтоб нас семья забрала. Вот. А ты бы хотела в семью? Угу. Вот расскажи, в какую семью ты бы хотела? В добрую, вежливую, которая ухаживает за детьми. Десятилетний Денис, девятилетняя Алина и трехлетний Саша волею судьбы остались без попечения родителей. И было бы здорово, если бы они обрели дружную и любящую семью.